Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Mina olen endiselt Allar Veelma, Loo keskkooli matemaatika õpetaja ja tänases videotunnis me räägime geomeetrisest jadast. Kõigepealt vaatame ühte suhteliselt lihtsat ülesannet. Näete, meil on antud ühe arvu jada kolm esimest liiget. 6, 9, 13 ja pool. Vaatame, missuguse seaduspärasuse järgi need arvud on siia kirjutatud. Ja ilmselt te panete tähele, et kui ma 6 korrutan 1,5, siis ma saan 9. Kui ma 9 korrutan 1,5, saan 13,5. Et meil on tegemist geomeetrilise jadaga, sest et näete, teine liige jagatud esimesega on täpselt sama, mis kolmas liige jagatud teisega. Ja nii edasi, ja nii edasi. 8. liige. Me loomulikult võime ju siis HAFi meetodiga seda ülesannet lahendada. Muudkui aga korrutame siis eelmise liikme 1,5 ja saame järjest uusi liikmeid. Aga see ei ole täna meie eesmärk. Püüame kuidagi natuke intelligentsemalt seda ülesannet lahendada. Ja näete, meil on siis esimene liige on A1, teine liige on A1 korda tegur. Tegur Q, mis antud juhul peaks olema siis meil 1,5. Nüüd, kui me selle teise liikme korrutame teguriga, siis me saame A1 korda Q ruut ja nii edasi, ja nii edasi. Ehk siis selle jada N-is liige peaks olema siis A1 korda tegur astmes N-1. No pange tähele, näete, teguri aste on alati siis ühe võrra väiksem selle liikme järjekorra numbrist. Ja nii ongi. Järelikult me saame 8. liikme kätte. Nüüd esimese n-liikme summa arvutamiseks me kasutame sellist valemit. Seda valemit loomulikult me siin oma lühikeses videotunnis ei hakka tuletama, aga see valem peab olema meil lihtsalt teada. Ja mis me siis saame? Näete, nii nagu ma teile rääkisin. 13,5 jagatud 9 on 1,5. 9 jagatud 6 on 1,5, järelikult selle jada tegur on 1,5. 8. liige, näete, üldliikme valemi järgi on esimene liige korda teguri 7. aste. Nüüd nobedate näppude voor ja arvutame siis ära 6 korda. 1,5 läheb astmesse 7. Sõberkalkulaator aitab meid siin ja me saame sellise natukene kummalise vastuse, no harilik murd, eks ole. Aga lasta siis olla pealegi, et ei hakka siin ka 10 muruks teisendama. Summa. Esimese 8 liikme summa. No näete, 3 esimest arvu me teame. Me teame, et need arvud lähevad järjest siis suuremaks. Aga me juba ütlesime siin, et me AFI meetodiga seda summat ka arvutama ei hakka. Kasutame siis summa valemit. Näete, 6 korda, 1 on 6, tegur on 1,5, tuleb astmesse 8. Lahutame ühe ära ja tegurist lahutame ära ühe. Tegur on 1,5, kui poole teisest üks ära võtta jääb pool alles. Ja siin tuleb nüüd lihtsalt siis välja arvutada ja saamegi siis teada selle summa samuti. Nii et olemegi esimese ülesande siis lahendanud. Kes nüüd tahab natukene põhjalikumalt siin süveneda, siis lihtsalt paneb video pausile ja vaatab rahulikult üle. Et ma rääkisin siin tõepoolest nüüd piisavalt kiiresti. Ja võtame siis teise ülesande. Näete, paigutame nüüd arvude 6 ja 96 vahele kolm arvu nii, et need 5 arvu oleks geomeetrilise jada järjestikused liikmed. Te saate aru, et 6 on esimene liige ja 96 on siis selle jada 5. liige. Nii et näete, meil tekib selline pilt. Esimene liige, teist liiget me ei tea, kolmandat ei tea, neljandat ei tea, teame viiendat liiget, see on 96. Ja siia vahele me peame nüüd siis sokutama kolm arvu nii, et need 5 arvu oleksid siis geomeetrilise jada järjestikused liikmed. Nüüd te võite panna video pausi peale ja lahendage ära. Ma väga loodan, et te saate sellega kohe hakkama, et siin midagi väga kiire siis keerulist ei ole.
näete , A1 on 6 , A-indeksiga 5 on 96 ja kasutades üldliikme valemit ma saan kirja panna , et viies liige on esimene liige korda teguri neljas aste . see peaks olema ka arusaadav . nüüd edasi , me arvutame välja teguri ja vot siin on nüüd üks väike nõks . pange tähele , me saame kätte siis teguri neljanda astme . 96 jagame 6-ga . A5 on 96 , A1 on 6 . ja see tuleb meil 16 . ja nüüd pange tähele , me võtame neljanda juure 16-st . aga me peame võtma selle neljanda juure nii plussiga kui ka miinusega . see on väga lihtne põhjus . sellepärast , et 2 astmes 4 on 16 , aga miinus 2 astmes 4 on ka 16 . ja siin , kui me nüüd selle ühe teguri välja jätame , loomulikult me saame ainult pool lahendust . nii et pange nüüd tähele , meil on siis 2 erinevat tegurit , kas tegur on arv 2 või tegur on arv miinus 2 . ja sõltuvalt sellest teguri valikust saame me siia vahele ka loomulikult siis erinevad arvud . nii , hakkame siis vaatama . näete , kui tegur on 2 , 6 korda 2 on 12 , korrutame 2-ga 24 , korrutame 2-ga 48 , korrutame 2-ga 96 . kui aga võtame teguri miinus 2 , 6 korda miinus 2 on miinus 12 , siis korrutame selle arvu miinus 2-ga , saame 24 , siis korrutame miinus 2-ga , saame miinus 48 ja lõpuks saame jälle 96 . nii et näete , meie vastus on siis selline , et siin vahel võivad olla arvud 12 , 24 ja 48 või miinus 12 , 24 ja miinus 48 . nii et järelikult näete , matemaatika ülesannete lahendamisel peab olema siis piisavalt tähelepanelik , et ei jäta siin võimalikke lahendusvariante kõrvale . võtame kolmanda ülesande . meil on antud üks arvujada 2, 6, 18 , paneme tähele , et kui me 2 korrutame 3-ga , saame 6 , 6 korrutame 3-ga , saame 18 , et me võime siin arvata , et tegemist on geomeetrilise jadaga , mille tegur on 3 . nii , nüüd ahvi meetodiga loomulikult saaks ka ülesannet lahendada , muudkui kirjutame ka uusi liikmeid ja rõõmustame . aga noh , ega me siis selleks koolis ei käinud , et lahendada matemaatika ülesanded ahvi meetodiga , teeme ikka mõistlikult . kõigepealt siis näete , jada 3 esimest liiget , jada tegur on 3 ja paneme siis kirja selle jada üldliikme . N-is liige on esimene liige korda tegur astmes n miinus 1 ehk N-is liige on 2 korda , 2 on esimene liige meil , tegur on 3 , 3 astmes n miinus 1 . ja see peab olema siis miljonist suurem . ja nüüd pange siis video pausi peale , et te saaksite rahulikult siis vaadata ja mõelda . aga kes ei taha mõelda nii väga ja tahab seda kuulda , mis ma siis räägin , siis ma loomulikult räägin . näete , 2 korda 3 astmes n miinus 1 on miljon , ma panen võrduma miljoniga . nüüd mõlemad võrdluse pooled jagan 2-ga . nii , ja nüüd võtan mõlemalt poolt siit võrdlusest logaritmi . näete , siin on eksponentvõrrand . võtan mõlemalt poolt logaritmi ja kasutades logaritmi omadust , et ma astmenäitaja võin tuua logaritmi ette , ma saan kirjutada , et n miinus 1 korda logaritm 3-st on logaritm siis 500 000-st . nüüd jagan selle võrdluse mõlemad pooled siin logaritm 3-ga ja teen mõned arvutused , mida ma siia kirja ei pannud , näete , kõigepealt leian selle jagatise , siis viin selle ühe teisele poole ja saan n on 12,94 . ja nüüd pange tähele , selle koha peal me tegelikult ei kasuta ümardamise reeglit . kui
meil oleks tulnud näiteks kas või 12,07, siis me peame võtma ikkagi n-i väärtuseks järgmise täisarvu. Ehk siis 13. Sellepärast, et 12,07 ütleb meile seda, et 12 liikmest meil veel miljoni piiri ületamiseks ei piisa. Nii et kes seda hästi ei usu, siis palun tehke need arvutused läbi. Nii et vot selliste ülesannete puhul peab olema hästi tähelepanelik, hästi ettevaatlik. Nii et me peame võtma siis 13. Liikme ja see 13. Liige ja pange nüüd siia enne asemele 13 ja võtke siis 2 korda 3 astmes ja 13 miinus 1. Arvutage välja, vaadake, kas tuleb rohkem kui miljon ja siis kontrollige, et mis juhtub, kui te võtaksite 12. Vaadake, 12 puhul te saate oluliselt vähem kui miljon ja 13 puhul on juba tulemus miljonist suurem. Nii et näete, selline hästi lihtne ülesanne siis selle teema lõpetuseks. Aga ma soovin teile kõike head, olge tublid ja terved ja kohtume juba siis üsna pea järgmistes videotundides, nii et seniks nägemist!